Nzama ya kũtetea mavata ma alimũ KUPPET ũvongenĩ wa Masakũ matongoew'e nĩwe mwene kĩvĩla woo na ũla nĩ Paul Mũsembi nĩyatwaĩsye mĩatĩanĩo isionĩ sya Kathiani, Kangundo na Matũngũlũ kũthing'ĩlĩĩla mũũngamo wa alimũ ĩũlũ wa mũkomo ũla ũendeeye. Aa nĩmenda asyai mavetange syana syoo masukulunĩ ma sekondalĩ vamwe na imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, nĩkwĩthĩwa kũi alimũ masukulunĩ na syana syaĩlĩte ĩthĩwa mokonĩ na ũsyaĩĩsyonĩ wa asyai moo. Mũkomo woo maithing'ĩlĩla kana ndwĩsa ũthela nginya yĩla silikalĩ ĩkũsũngĩa monyungunyĩsyo moo makonetye mĩsaala, kũandĩkwa kwa alimũ, kwambatw'a kwa ndeve, katĩ wa mathĩna angĩ. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ ĩsu na ũla nĩ Boni Mũtesya. Nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩno ya mũuo ĩla yatwaĩwe ilio mbunge itatũ sya kaũntĩ ya Masakũ, mwandĩki mũnene wa nzama ya KUPPET kaũntĩnĩ ya Masakũ, Paul Katũkũ, amenda asyai mavete amanyĩw'a moo masukulunĩ ma sekondalĩ na ingĩ imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi kwĩthĩwa kũte na alimũ ĩvindanĩ yĩĩ mũkomo ũendeeye. Na msikize KUPPET, msisikize watu wengine. Pengine mkiwa mmepeleka watoto wenu shule, watoto wenu mjue hawana security. Kwa hivyo tuko hapa tuwaambie walimu wote wa secondary schools and colleges hawafunzi, hawaendi shule. Kwa hivyo muendee watoto wenu huko shule, muwatoe mpaka tuelewane na serikali. Kuna mambo mingi iliyo serikali tunawauliza na bado hawajajibu sisi. Moja ya mambo ni kuajiri walimu na kupromote walimu. Watoto wenu wale wanasoma JS schools hawana walimu. Tunaambia serikali iajiri walimu enough. In fact, tuna 46,000 JS teachers wale tunasema TSC ifanye confirmation ili watoto wenu wapate elimu, quality education. Hiyo ni jambo moja mpaka serikali iseme itafanya, haturudi shule. Hiyo ni kitu ya muhimu. Ethĩwa silikalĩ ndĩsũngĩa monyungunyĩsyo ala mokĩlĩtw'e nĩ alimũ, mo maweta kana maĩsa ĩtĩkĩla kũsyoka masukulunĩ nginya mathĩna moo ĩla mesũngĩwa kwĩthĩwa ve na thĩna mũnene. Na mateyũmbanĩtye kũvika oyu kũsyoka ĩngĩ kũsomethya amanyĩw'a. KUPPET power! Yes, andũ ma Kangundo twĩasya atĩĩ, kwa Kĩkamba kĩtheu, kana alimũ me mũsyĩ na syana itiiwe sukulu ite na asũvĩi. Nũndũ ũmwe amalondu mete na ĩthi, na malondu mate na ĩthi nĩ ũtembelewa nĩ nzũi mbai na makoawa. Enda mwenda syana syenyu syĩnthe ũsũvĩonĩ, tũmanai tafadhali syume sukulu isyoke mĩsyĩ, nũndũ vaaya sukulu alimũ mai wĩanĩ. Kwa hivyo tumesema walimu wako kwa mgomo na tutashikilia huo msimamo mpaka Zakayo ashuke chini. Alimũ maisyoka sukulu, matakwa ala matangaswa onthe matatimizĩtwe nĩ silikalĩ. Kwoou sisyai syana syenyu iikatũmĩwa naĩ. Imwe syĩ masukulu iuta kĩw'ũ, ingĩ ienga nyeki, iituta kũu, nũndũ kũi alimũ. Kwoou syana syĩkale mũsyĩ. Na tunasema maneno iko namna hiyo, na tushirikiane pamoja wazazi, ndio hii serikali ipate kutusikia. Kĩla maneenea mũno nĩ monyungunyĩsyo makonetye mĩsaala yoo kana ndĩvi syoo. Walimu pia waliandikana na serikali kitu inaitwa CBA, Collective Bargaining Agreement, last year, na bado hawajalipwa hiyo second phase. Walipwa first phase last year, second phase bado kulipwa. Tunaambia serikali tukae chini, tuelewane, tuandikane kitabu, tuweke formula na walipe hiyo pesa. Kuna ile ingine inaitwa medical cover. Wao walimu walikuwa wanapewa medical allowances. Alafu serikali ikatoa hiyo cover, itengeneze ile inaitwa common pool, ili iwekee walimu insurance cover, ile wanaitanga Minet, walipia Minet Insurance Company. Na sasa kufika hapo, hiyo serikali haipeani pesa kwa Minet na walimu hawapati matibabu mazuri. Tunasema ikiwa imeshindwa na hiyo scheme, ipeane, irudishe medical cover ya walimu. KUPPET power! KUPPET power! Maendekethya ĩngĩ vata wa kũandĩka alimũ na kũandĩka ala mena kandalasi nthĩnĩ wa kũandĩkwa kwa kũtũa, kwĩthĩwa ve masukulu maingĩ mate na ũngamĩi kana alimũ anene. And the teachers wamefanya interviews. Na kwa sababu serikali haijapeana pesa ya kupromote walimu, ndio mashule yetu inakuwa haina hawa viongozi. Hiyo inaenda hivyo mpaka our students, our children are not getting quality education. Hayo mambo na mengine mengi ndio inafanya sisi tutembee, tuambie wazazi ili waelewe ni nini inaendelea. Wazazi, tunataka muunge walimu mkono ili, because you are very important stakeholders in matters education. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.